Inkontinensia stres adalah salah satu tipe spesifik dari inkontinensia urin, di mana urin atau air kencing keluar tanpa bisa dikendalikan. Halo sehat, info kesehatan berbasis ilmiah dari hasil riset, review tim medis, dan juga dokter. Jangan lupa subscribe. Batuk dan bersin bisa terjadi pada siapa saja dan kapan saja, terutama akan lebih sering saat seseorang memiliki alergi terhadap sesuatu. Namun, pada beberapa kasus, batuk dan bersin bisa disertai dengan keluarnya kencing. Hal ini bukan suatu kebetulan apabila terjadi berulang dan perlu untuk segera mengetahui penyebab di balik. Kondisi seperti ini dapat berkaitan dengan inkontinensia urin tipe inkontinensia stres. Perlu diketahui bahwa inkontinensia urin adalah kondisi ketika seseorang tidak dapat menahan dorongan untuk buang air kecil dan berakibat pada mengompol. Inkontinensia stres adalah salah satu tipe spesifik dari inkontinensia urin, di mana urin atau air kencing keluar tanpa bisa dikendalikan. Pada inkontinensia stres, keluarnya kencing bisa disebabkan oleh tekanan atau stres di bagian uretra atau kandung kemih, seperti misalnya saat olahraga mengangkat beban atau aktivitas mengangkat benda yang berat. Namun umumnya, batuk bersin dan tertawa juga dapat menyebabkan keluarnya kencing. Pada kondisi ini, otot sphincter uretra atau otot dasar panggung mengalami kelemahan sehingga tidak mudah mengencang saat seseorang mencoba menahan dorongan kencing. Ada kalanya bukan karena otot tersebut melemah, melainkan karena telah rusak sehingga inkontinensia urin terjadi. Selain olahraga, angkat benda berat, tertawa, batuk dan bersin, beberapa aktivitas berikut juga bisa menyebabkan kencing tiba-tiba keluar seperti bergerak tiba-tiba, melakukan hubungan intim, dan membungkuk. Faktor-faktor yang menyebabkan kelemahan otot saluran kencing diantaranya karena usia bertambah tua, habis melahirkan, cedera, berat badan, dan juga terlalu sering melompat dan berlari bisa melemahkan otot saluran kencing pada sebagian orang. Bila kondisi tersebut sangat mengganggu aktivitas, sebaiknya segera periksakan ke dokter. Demikian pembahasan kali ini, semoga informasi ini bermanfaat. Bila ada yang ingin disampaikan, bisa tulis di kolom komentar. Info yang kami berikan telah melalui validitas informasi kesehatan yang aktual dengan pendekatan ilmiah, direview tenaga ahli dan dokter. Jangan sampai Anda melewatkan info kesehatan yang krusial dan mungkin dapat menyelamatkan keluarga dan teman kita. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info dari Halo Sehat.